Yarinho, mon amour, ça va? Papa, il est à la maison. Il est froid ici. Papa, il regarde un match de foot dans la télé. Et... Oh, oh, il est chaud ici, hein? Il est vraiment chaud, mon amour. Et Vovo et Vovo, ils sont venus ici aujourd'hui pour manger. On a bien rigolé. On a parlé de toi parce que tu m'as envoyé un message aujourd'hui sur Telegram. J'ai reçu, voilà, c'est la première fois en fait que quand je suis arrivé. Avant, on a fait ça à Paris. Bah, maintenant, je suis à Portugal. Je suis loin. Et tu m'as envoyé un message. Je suis vraiment content, vraiment heureuse. Et c'est pour le matin, j'ai vu pour le matin, j'ai dit, ah, mon amour m'a envoyé un message. C'est bien. Il a fait mon jour belle. C'est un bel jour. Et voilà. Gros, gros bisounettes. Je vais manger dans un petit pot. Bah, c'est froid. Froid. Et je suis bien ici. Je me sens très, vraiment bien ici. Chou, chou, chounette. Un jour, tu pourras venir ici et tu restes à côté avec papa. D'accord? Gros, gros bisounettes. Ciao, meu amor. Beijinho. Tchau, tchau.